Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Syeleleka mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo wa katatũ wa matukũ 15 mwai nĩ wa katano mwakanĩ wa 2024. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Sharon Ndinda nĩwe ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Woni waku tũma nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915, kana ũthi mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Aa nĩ amwe ma maũvoo tũndũ tũkũmbanĩsye ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Komitii ya budget mbungenĩ nene kwosany'a mawoni Masakũ kũkonya budget ya mwaka wa 2024, 2025. Ene nthĩ Kitui kũnengane mawoni kamitiinĩ ya kĩnandũ mbungenĩ ya Kitui ya bilioni 12.7. Spika Kinengo kũĩkĩĩthĩsya ene nthĩ Kitui kana nĩmeũkwata kĩw'ũ kyumwa kĩmwe kĩte kĩthelu. Na ene nthĩ Ol Donyo Sabuk Matũngũlũ kwambĩĩa kwĩyakĩa kĩao kya mĩtĩ amanyĩw'a makĩlĩle na kũvika masukulu. Vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩlĩlya vilingi, komitii ya maũndũ ma budget mbungenĩ nene nĩyatwaĩĩsya kĩkalo kya kwosa mawoni kwĩ ene nthĩ kũkonya budget ya mwaka wa 2024, 2025, ũmbano ũla watwaĩĩw'a ĩsangĩonĩ ya kũmbanĩa ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ. Amemba me kĩvathũkany'o ma komitii ĩno, e vamwe mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Caleb Mule Mutiso, nĩmaweta ta mbunge nĩmekũendeea kũsukumĩĩa kũthũkũmĩthya kwa ilovia sya ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Daniel Mwongela nũtũmbanĩisye livoti. Mũmbunge ũũ wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Caleb Mule Mutiso, ndaneena ĩvindanĩ yĩla wavika kũsĩĩa ĩseso ya kwosa mawoni vaa ĩsangĩonĩ ya kũmbanĩa ene nthĩ ya Social Hall, nĩwakũlya vethĩwe na wĩananu wa ũndũ ilovia sya silikalĩ nene syĩkwaĩwa kĩla kĩlio mbunge. Ndaweta kana nĩvatonyeka ilio mbunge imwe ikatiĩlwa ĩtina ethĩwa ilovia isu sya silikalĩ nene syaawa ũndũ vaĩlĩte. Keki ya serikali ni kubwa sana, na ikikuwa kubwa, hatujui hiyo pesa ikifika 3.9 trillion inagawanishwa namna gani? Chukueni development budget ile imebaki na tugawane in the 290 constituencies, kwa sababu tunajua our priorities. Ungekuwa hapa sasa, ungetuambia Machakos unatupatia kama 500 million, for example, tungesema priorities zetu ni gani? Tukuje tukae chini kama community na kama constituency, tuseme hii pesa, badala ya kugawanisha sijui borehole pale, sijui stima pale, tuseme tunataka kuweka Iyuni Makaveti Road in the first financial year. Next financial year tuseme ni stima. Next financial year. Lakini sasa hatujui hiyo ingine yote inaenda wapi. Ndio unaona sasa kunakuwa na inequality. There's no equity in distribution of these resources and this national cake. Na hatufurahi. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ amemba ma komitii ĩno ya mbunge ya maũndũ ma budget, ala maweta kana ĩtina wa kwĩthukĩĩsya mawoni ma ene nthĩ yu nĩmekũsukumĩĩa silikalĩ na kũĩkĩĩthya kana mĩlati nĩyeetha ndĩthĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte na ilovia isu kwaĩwa kwa ilio mbunge syonthe. Your issues have touched more on matters of energy, matters of electricity. We have noted that Machakos County has unfair allocation of resources for energy. There are some constituencies that have more money allocated for them. There are others that have not any allocation. This is something which has come up. And we have also agreed here that we need to allocate more resources in order to address the issues of electricity. Kitaifa, na jukumu letu kama kamati ya budget ni kueleza wananchi yale yaliyoko kwa budget, kinagaubaga bila kuficha. Na ndio kwa sababu percentage kubwa ya hii 3.9 trillion, 2.3 inaenda kwa serikali kuu, ambapo ni executive. Executive ikipata 2.3 trillion, hata tukija hapa kufanya kwa kugawana, bado tutagawana pesa kidogo. So hii 2.3 trillion, hii 2.3 trillion ambayo inaenda kwa serikali kuu, macho yetu lazima tuyafungue. Sisi wabunge, we must na kwingine kukose, miaka inayokuja tutabaki na mahali kumebaki nyuma na kwingine kunaendelea, na sote tunalipa ushuru. So we must raise above party politics kusema kwamba serikali lazima itumie pesa yao vizuri. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa ĩsangĩonĩ ya kũmbanĩa ene nthĩ ya kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ene nthĩ Kitui kya Katĩ nĩmanengane mawoni kũla kwĩ kamiti ya kĩnandũ mbungenĩ ya Kitui kũkonya bajeti ya silikalĩ ya Kitui ya mwaka wa 2024, 2025 ya kĩmanza kya bilioni 12.7, vala menda silikalĩ ya Kitui kũthũkũmĩthya bajeti ĩsu kwĩanana na ilovia ila kĩla mũvea ũvanĩĩtwe matekũvathũla isio imwe. Maineena na andĩki ma maũvoo ĩtina ũnengane mawoni moo mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩmenda nthĩnĩ wa bajeti ĩsu malelũ na iwanza sya mathaũ inengwe kĩmanza kĩnenange kya ilovia nĩ kana kũiseũvya ĩvindanĩ yĩĩ imwe sya kana amwe ma malelũ na iwanza manangĩtwe nĩ mbua. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Komiti ya kĩnandũ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Kitui nĩyatwaĩĩsye ĩseso ya kwosa mawoni ma ene nthĩ ma Kitui kya Katĩ ĩũlũ wa bajeti ya silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui ya mwaka wa 2024, 2025 ya kĩmanza kya bilioni 12.7, ũmbano ũla watiwa nyũmbanĩ ya mbũmbano ya Multipurpose wa mũsyĩnĩ wa Kitui, vala ene nthĩ menda silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kũthũkũmĩthya bajeti ĩsu kwĩanana na ũndũ ĩvanĩĩtwe. Zack Siengo, MCA wa Vocha Matu, nĩ mwene kĩvĩla wa komiti ĩsu ya kĩnandũ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Kitui, na ũla watongoesye ĩseso yĩu. Kana mwene nthĩ nĩwanengane mawoni make ĩũlũ wa budget ĩsu, nĩ budget ya 12.7 billion, na nĩneenete ĩũlũ wa ũthũkũmi across the county, na nĩ budget ĩeleetye kĩla ward ũthũkũmi ũkethĩa ũilyĩ ata, maũndũ ma kĩw'ũ, maũndũ ma ũtheu, maũndũ ma ũiiti, maũndũ ma malelũ. Na mwene nthĩ ũla woka vaa Multipurpose ũmũnthĩ katika Kitui Central nĩweetĩkĩlana na budget ĩsu na encourage silikalĩ ya Doctor Malombe, budget yavĩtũkĩthw'a nĩ County Assembly yaanĩsw'e ũndũ ũla yavĩtũkĩthw'a. Zack nĩwaweta kana makwĩkĩthya mawoni onthe ala manenganwe nĩ ene nthĩ nĩmakonywa nthĩnĩ wa budget ĩsu mbee wa kũmĩvĩtũkĩthya. Maũndũ ala ma feedback ala twakwata kana mawoni twanengwe nĩ mwene nthĩ, amwe no asu ma ũvoo wa Cledip yongelwe, stadium ĩseũvangw'e, na kwĩna malelũ mawetwa me katika ĩ budget, lakini makwenda masisw'e mũno. Mawoni asu nĩtũthi kũmasũanĩa mũno katika committee level, nĩ kenda tũkwandĩka report wĩthĩe mawoni asu nĩmekĩwa kũu. Kũu kwa oyu twĩtonya kũweta final decision, lakini nĩtũkwatĩa mawoni ala twanengwe nĩ mwene nthĩ ũmwe. Ene nthĩ namo ala meneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa syĩkalo ithi nĩmaweta kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui yĩthĩĩtwe ĩvathũla isio imwe kĩũthũkũmi na kũendeea ĩthũkũme ene nthĩ kwa wĩananu kwĩanana na budget. Ward syĩ vakuvĩ ũkĩthĩa sithengee town na development sithengee town, ũkĩthĩa syĩkwa equal ta syĩ town, nũndũ map nĩyaleanile na ward isu nĩkwĩthĩa ta Central, ndũĩ vakuvĩ ya Central, lakini ĩ Kyangwithya West wasya nesa kuma nzĩa ya kũi Katietho kana mbĩkĩe lami, Yangĩnĩ nĩ mbĩkĩe lami, lakini wasya ĩsu ĩlikĩte nesa, angwa na vaĩ na mahoteli manene, school nene ta Good Shepherd, Maria Garden, na mahoteli manene, ve na biashara nene. Ũkĩthĩa valavala ũsu, ona teka kwĩthũkĩwa lami, wĩkĩtwe mwaram. Kwoou nĩtũkũlasya at least wĩthĩe i development sikwĩkwa. No vasio twekwa development, no nzĩa ĩsu yaĩle kwĩthĩa yona street light, ĩa kuma roundabout yona street light mpaka Majengo, lakini ũkĩthĩa ũthũkũmi ti ta tũũelewa. Kwoou nasya ũthũkũmi tũyona ithyĩ tũthũkũmĩkĩte nesa nĩkwĩthĩa ĩ ward itũ ĩtatũtilĩtwe tũkew'a na kũu kavuto, ũkĩthĩa ũthũkũmi ĩtokombewa na andũ ma naku reserve. Kwoou twĩkũlasya ethĩa vatonyeka tũthũkũma ta twa andũ twa vakuvĩ na township. Ona wĩ o vo, ene nthĩ aa menda malelũ, iwanza sya mathaũ na Cledip syongelwe ilovia, vala maweta kana malelũ na iwanza ninavikie kwanangwa nĩ mbua mũno na nĩ mũisyo na nĩsyaĩle kũvathũlwa ilovia no kana kũthũkũmwa. Tũkũlasya mamyongelangange, nũndũ twĩ na maũndũ maingĩ ala matũtaĩte ta vaa Kitui ma kũkĩlya economy ya Kitui. Kĩndũ kya mbee, twĩ na Kicotec, nĩkyatheeie vyũ, wesa kwĩthĩwa na athũkũmi molekile. Kĩngĩ, twĩ na institute ta Kewi, masisye ũndũ matonya ũmyũkĩlĩlya na maka train andũ maingĩ maitũ ma vaa Kitui, kana ngawĩse kwĩthĩa no economy nĩtwambĩĩa kũyũkĩlya. Ĩseso yĩĩ yatwawa Kitui Central, Kitui West na Kitui Rural, vala ĩkũendeea nthĩnĩ wa sub-county ila ingĩ. Ti livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Spika wa mbunge ya Kitui Kevin Kinengo nĩwaĩkĩĩthisye ene nthĩ ma kaunti ĩĩ, na mũno ma Mwingĩ na mũsyĩ wa Kitui, kana nthĩnĩ wa ĩtheo wa kyumwa kĩmwe mũo wa kĩw'ũ nũũthĩnĩkĩwa. Ũu wĩũka ĩtina wa mĩsyĩ kwĩkala vandũ va mbee wa myei ĩlĩ vate na kĩw'ũ kumana na kwĩthĩwa mwaki wa sitima ũla ũnatũmĩkaa kũkũna kĩw'ũ kĩĩ silanganĩ wa Kĩambere ũtanaĩ mũĩvĩe, aiweta mbĩlũ ya mwaki ũla nũnaĩvĩiwe kyumwanĩ kĩthelu. Lina Mũsangi ena maũvoo. Kumana na ene nthĩ ma Mwingĩ o ũndũ ũmwe na mũsyĩ wa Kitui kwĩthĩwa na waũni wa kĩw'ũ kwa mbee wa myei ĩlĩ, yu spika wa mbunge ya Kitui Kevin Kinengo nĩwaĩkĩĩthisye ene nthĩ aa kana nĩmeũkwata kĩw'ũ mĩthenyanĩ mĩvũthũ yũkĩte. Maũndũ ma kĩw'ũ, ĩndĩ ngũnĩe CEO etwa Nathan Ivungu wa kĩw'ũ, namũkũlya, mwerũ nĩ kamitii ka agriculture na ka water moka mbunge, mwanza kana kĩw'ũ nĩkĩũsyoka, kĩvikie va? Ambĩa nĩmanevie mbesa, nĩsinalikie syĩ nzele syevwe Alamisi, to mwĩsĩ Yumaa yeĩ public holiday. So mbee isu syevwa, silikalĩ wona wĩva mbee syoo silikaa mũthenya ũsu ũngĩ. Ambĩa sinalikie Yumatatũ inavĩtie. No syalika mavingũa kĩw'ũ kuma Masinga kũka vano, no kĩkue ĩvinda ya matukũ elĩ. Kwoou ambĩa kyumwa kĩno, kĩw'ũ nĩkĩũvika ũno Mwingĩ, kwĩsa kwĩthĩa nĩ andũ ma Mwingĩ nĩmatetheka. Onanĩa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩmwe na andĩki ma maũvoo, Kinengo nĩwawete kana thĩna ũũ ũnaetetwe nĩ ndĩvi ya mwaki wa sitima kwĩthĩa ĩtanaĩ mbĩve na vala kĩw'ũ kĩĩ na kĩla kyumaa silanganĩ wa Kĩambere kĩkũnawa kũtũmĩa mwaki ũũ wa sitima. Silikalĩ ya kaunti yĩũtũmĩa andũ monthe, sana sana mwene nthĩ wa katika kaunti ĩsu. So, Mheshimiwa Sila, nĩngũkwata kw'oko, ona ethĩwa nĩ mũswada ũkwete mbunge, ete wĩse kwĩthĩa andũ aya ma Mwingĩ nĩmakwata kĩw'ũ kwa nzĩa ĩla yaĩle. Mamba ũkwata, tũũninge andũ angĩ kĩw'ũ. Nĩ kumana na kĩĩ vala wathuthya silikalĩ ya katĩ yĩkĩĩthye ilovi ila syaĩawa silikalĩ sya mĩtiũko nĩsyaawa ĩvinda ĩla yaĩle, no kenda ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ waĩlangw'e. So silikalĩ nene ĩĩ na President Ruto maatĩĩe kaunti ici nĩ ng'ombe syoo mĩtũkĩ ĩla vatonyekana. Ve andũ mathũkũmie contractors matevo, ĩkwĩthĩa mbesa nĩsyaseleiwe. So national government, me MP mevo, senators mevo, national government yaĩle kũsupport county governments. Ĩndĩ kwa oyu, kala kanini kevo, twende ũkatũmĩa nesa. Maũndũ makonetye ũiiti, Spika Kinengo nĩwaweta ona kwĩthĩwa kĩmanza kĩnene kya budget ya mũvĩa ũũ wa ũiiti kwĩthĩa kĩtũmĩkaa kũĩva mĩsala ũndũ ũmwe na maintenance ya mashine ila itũmĩkaa masivitalĩnĩ. Nĩwaweta mbunge ĩĩ ĩtaĩ kũendeea kũsukumĩĩa no kenda kũĩkĩĩthya kana ũiiti nĩwaĩlangwa masivitalĩnĩ. Kitui County, katika budget ya 12.7 billion, sivitalĩ mosete 3.8 billion. Isu nĩ zaidi ya 40% ya budget ya Kitui County. Mosete mbesa mbingĩ vyũ. Ĩndĩ mbesa mbingĩ silikaa kũĩva athũkũmi. 3.6 billion nĩ sya kũĩva mĩsala. Vaotiwa na only 182 million. Mbesa ii ti mbaanu kwa kwaka masivitalĩ maitũ na kũnengane ndawa. Kitui County ve sivitalĩ ilĩ nene, ve Kitui Referral na kwĩ Mwingĩ Level 4. Na Mwingĩ Level 4 ĩno ĩtethasya andũ maingĩ mũno, angĩ mate ma kũno, ma Ngalisi mokaa kũno, ona ma Tharaka mokaa kũno. Ĩndĩ andũ aa maitũ kusema ukweli, methĩĩte makũũmĩa. Wathi vala ũkwĩwa kwĩ ndawa, wathi vala ũkwĩwa ũthi ũkũna visa vala nza, kana ũsyoke, ũkwĩsa kwĩthwa andũ maitũ nĩmakũũmĩa. Mheshimiwa Sila, nĩngũkwata kw'oko vamwe na MCA ala nganĩsye ngavana witũ ena wendi wa kũthũkũma. Tũmwĩe katika masivitalĩ maitũ, kwĩthĩa ngavana katika manifesto yake nĩwaisye kĩla constituency, kĩla constituency kwĩthĩe ĩthi vatonyekana na level 4 hospital, na kĩla ward vethĩe na health center level 3, na kĩla village vethĩe na dispensary. Mwakweli kana mbingĩ manyũmba nĩmakiwe. Yes. Ĩndĩ sivitalĩ ti nyũmba. Manyũmba asu nĩmakiwe, me ndawa, me ndakĩtalĩ. So maũndũ asu monthe mbaitũ, na ti ũseo andũ maitũ mootiwa nĩ thayũ nũndũ wa kũũkya ũiiti mũseo. Kũripoti Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ene nthĩ isionĩ sya Ol Donyo Sabuk kũya Matũngũlũ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩmambĩĩie ĩseso ya kũseũvya kĩao kya mĩtĩ ũsĩnĩ wa Athi nĩ kana kũmatetheesya kwinganĩsya amanyĩw'a aingĩ ma masukulu makwamĩte mĩsyĩnĩ isionĩ ithi, na ĩtambya yĩĩ mailasimĩka ũyosa nongi kwĩtaana maũndũ kauta. Cosmas Masesi, ũla ũngamĩte wodi syonthe sya Matũngũlũ, avikĩte kĩsionĩ kĩĩ nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũendeea ũkwatĩanĩa na kũsukuma silikalĩ nene yĩkĩe walany'o wa kũtũngĩĩa kĩao kĩĩ. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Ene nthĩ aya maweta kana kĩthito kya ũseũvya kĩao kĩĩ makĩambĩĩie mũthenyanĩ wa ĩyoo. Na kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũmantha o vandũ matonya ũtũmĩa kwa kavinda maeteelete kũthĩnĩkĩwa nĩ silikalĩ nene kũseũvya kĩao kĩĩ kĩla kĩetete mathĩna maingĩ kwĩ ene nthĩ aya. Twĩ mũthenyanĩ weyo, andũ ma Ndũnyũ nĩmaneyumisye onthe na mũũngano na ũũmwe, matonya ũtheea vaa ũsĩnĩ ũyũ, na tweew'anĩa twĩ ithyonthe tũseũvye va, tũseũvye vaa athi. Na kĩla mũndũ eeyumya na twaĩkĩa mavia aya yu wene me vaa kĩaonĩ, vala ve na ũliku wa zaidi ya futi 20 kũi nthĩ, na twatonya ũkĩlanĩlya mbaka vaya. Ũmũnthĩ kwakya twentha twavika vava, o ĩngĩ twĩ ithyonthe, na andũ maendee as usual kũthũkũma, na maseũvya kĩao kĩĩ wona kyambĩĩe kĩwa vava kya ũlĩsa landa. Ĩla nĩ ũkĩlanĩlya tũkwate ngalĩko ĩya ĩngĩ, tũsyoke tũvambane na ngalĩko ĩngĩ ta futi 20 kũi na mbee, tũtonya ũseũvya ũthanthau ũsu naw'o tũtonya ũkunĩka. Vaa maiweta kana ũtalo mũnene wa syana mbingĩ wĩthĩĩtwe ũteũthi masukulunĩ kwĩthĩwa vate na vandũ matonya kũinganĩsya ũsĩ ũyũ wa athi, na maũndũ maingĩ moo mevo ma kĩũtanĩthya makavĩngĩĩsya kana kũũngama, ateo vai ũndũ ũngĩ matonya kwĩka o na kwĩthĩwa ve na mũisyo yĩla maendee na ũseũvya. Syana sitũ siũkosa masomo na syana ila ingĩ siendee na kũsoma, na kyu nĩ kĩndũ kĩthũku mũno nthĩnĩ wa community. Community ndĩana, no nginya wĩthĩe ve kĩsomo, na vate kĩsomo, community ĩsu ĩtiwa ĩtina. Na yu twatw'ĩka kĩao kĩĩ nĩkyo kĩũtũnenga ikwaso sya syana sitũ kũsoma, twĩtha tũyĩkosea vanene. Yu kwoou nĩngũkũlya atongoi maitũ mekwatane, makwatane vamwe, mavikĩe na kũtũtethya. Angalia, sasa tumejaribu kidogo ya kujisaidia, lakini imekuwa ni shida. Pande ile tumejaribu kujenga daraja ambao tunaona ni ile ya kujaribu tukiriski tu maisha yetu. Ni kwa sababu hii mto unaona ina nguo, ina kiboko, hata ina mamba. Na wakati tunajenga ile, tunajenga tu tupite kwa mchana, ni kwa sababu kwa usiku unaweza chukuliwa na hiyo kiboko, ama unaweza chukuliwa na ile mamba. Na kwa hivyo, ningeambia wakubwa wetu ni kwamba sisi wakaaji wa Ndonyo tumefinyika na tumefinyika ya kutosha. Ni kwa sababu hii njia ilikuwa ya magari, hakuna gari saa hii inaweza pitia hapa. Cosmas Masesi, ũla evikĩte kĩsionĩ kĩĩ, nake aelesya kana nũndũ waĩle ũthĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ na kwelelya mĩendele ya ene nthĩ aya, kĩndũ kĩla kĩtonyeka kwĩsĩla silikalĩ nene mũvĩanĩ wa malelũ ũla weteletwe yu kũthĩnĩkĩa thĩna ũyũ wĩkumbĩlĩte ene nthĩ. Nĩasya ũmũnthĩ natambũka nginya vaa na natinda na ene nthĩ ma ngalĩko ĩno, na neethĩla information ĩla tũnaĩ nayo ti sawa, nũndũ kĩao mwene kĩla kyakĩtwe na simiti na syũma kĩvo kyonthe, lakini kwakĩtĩte na erosion both sides, vaa kũlikĩlanĩ na kumaalũkanĩ. Wethĩla vatiwe ĩtw'ĩku ĩnene ya around, is around 15, 20 meters both sides. Kwoou ndienda ũtavya gavana waitũ na the national government kana vaa mate nĩ very urgent, na mwene nthĩ wa vaa vai vandũ endaa. Mwasisya nĩmwona kana nĩkwatilikile wethĩla vai any communication, vai any movement. Andũ maitũ kuma Ndũnyũ kũi ngalĩko ĩngĩ, na ala maumĩte ngalĩko ya Makutano namo kũka kũu, ala maumĩte Thĩka maivike Ndũnyũ. Kwoou ti ũsukuma through gavana waitũ wĩthĩla ene nthĩ ma vaa Ndũnyũ kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyekana nĩmaakĩwa kĩao both sides, masyoke maishanĩ moo ala ma kawaida, na nũndũ ve andũ mathũkũmaa ngalĩko ĩngĩ na mayendaa wĩanĩ, o na ve na mũisyo wa kwasya wĩa kwĩtha ũteũvika wĩanĩ. O ĩngĩ asya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku nĩkũendee ũsukuma na ũkwatĩanĩa na silikalĩ nene no kana kwaĩlya kĩao kĩĩ matukũ kauta mokĩte, na ĩngĩ kĩthĩwe kĩ kyaĩlu kwa ene nthĩ ala maendee na ũtambaĩka mũno na mĩendele yoo ĩvĩngĩsĩkĩte kana kũũngama. Ta county government kwa oyu, mwasisya nĩmwona vaa nĩvenda mbesa mbingĩ mũno vyũ. But engineers maitũ me nzĩanĩ moka matũ advise what is best. Kĩla kĩtonya that kĩ temporary twetelete ĩndĩ maybe the national government ĩ reconstitute the bridge on both sides. Andũ ala me na masinga ma kwasya kana gavana anawetie avikĩte kĩtĩnĩ asu ĩ masinga. Gavana nĩwĩsĩ vaa twĩ na thĩna mwingĩ, na nĩwe ũndũmie ambĩa ngula kwakya wĩa ũla waku mũnene nĩ kũvika kĩaonĩ ũmanye mwene nthĩ ũndũ tũtonya ũmũtetheesya. Na nũndũ nĩmwambona vaa, nĩmũũmanya kana ngavana naitũ ndwĩmwona o kĩndũ kũkwĩka, tĩtetheesye mwene nthĩ wĩthĩe for the time being nĩwanewa kĩndũ temporarily kya ũkĩla na kũsyoka. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ ya ĩũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu make Boni Mũtĩsya kuma Matũngũlũ, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndiũkũlya ndũkathi vaasa. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese sya ũtangaasi ila itongoetye Ũkamba, na nĩngĩ woona nzou mũtĩnĩ ũlũ, manya yakĩta kũlĩsw'a vo, nue ũtũtw'ĩkĩthĩtye namba ĩmwe Ũkamba, twĩasya nĩ mũvea shabik. Nĩ kenda kyambĩu kyambĩte, twendee kwĩtha namba ĩmwe Ũkamba, tũkũne kula kwa Kuza ICT Awards, ũnyuve Mũtongoi TV ta kĩsese kya mavisa kĩla wĩ vata nakyo, na Mũtongoi FM ta redio ĩla wĩ vata nayo. Tũma ũtũmani mũkuvĩ ũandĩkĩte Kuza kwa 15601, kana ũlike kwa www.kuzaawards.co.ke. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma? Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Kangundo ta mita 800 kuma sokonĩ wa Kathana, nũkwĩthĩana na mĩima ma mbiti kana kĩla twĩtaa kwa Kĩsũngũ hyena caves. Maima aa mekalaa mbiti ila syumalaa kwatuka nũndũ o tondũ twĩsĩ, mbiti iivataa na kyeni. Vaasa twavika nĩ matei ma Yeova. Twasisya ĩtina, ngoo sitũ syaĩlĩte kusũwa nĩ mũvea. Nĩ kenda kũkwata wathi ũũ nĩ mũvea wake Veronica Syombua Willy ta Skiza tune yaku, andĩka Skiza, tia mwanya, na ũyatĩĩsya 6939631, na ũitũma kwa 811. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kenda tũsonge na mbee. Ene nthĩ ala makũnĩkĩte kumana na mbua wodinĩ ya Ekalakala Masinga kaũntinĩ ya Masakũ nĩmatetheka na lĩu na syĩndũ sya kwĩvw'ĩka kuma kwĩ silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ ungu wa walanĩo wa special program. Aitongoesya ĩseso yĩĩ, mũtai wa maũndũ ma mĩvaĩ silikalĩnĩ ya ngavana Wavinya Rahab Ndambuki nĩwaweta silikalĩ ya Masakũ ta ĩendeesye ĩseso ya kũmeta na ala manakũnĩkie nĩ mbua ĩno, aimenda ene nthĩ kũmũkwata mbau ngavana Wavinya Ndeti nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka wa 2027. Nake MCA wa wodi ĩno ya Ekalakala Stephen Nzue Mwanthi nĩwakũlya ene nthĩ kwĩtha na wũmĩĩsyo silikalĩ kavindanĩ kala ĩkwĩyũmbanĩsya kũtũngĩĩa malelũ ala mananangiwe nĩ mbua. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Andũ mbee wa 400 ala manakũnĩkie nĩ mbua kĩsionĩ kya Ekalakala nĩmatetheka na lĩu na angĩ kũkwata syĩndũ sya ũkomea kuma kwĩ silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ ungu wa walanĩo wa special program, na vala mũtai mũnene maũndũnĩ ma mĩvaĩ silikalĩnĩ ya ngavana Wavinya Ndeti watongoesya ĩseso yĩĩ, aiweta ũyũ ta mũvango wa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ ũla ĩendeesye wa kũmeta na ala manatiiwe na ũkũno mũnene wa mbua. Ile kazi muhimu gavana anafanya wakati huu ni ya kuangalia masilahi ya wale watu waliathiriwa na mvua. Si mnajua kuna watu wengi wetu waliharibiwa vyombo, wakaharibiwa manyumba na maneno mingi mingi sana ikaharibika kwa sababu ya mvua. Kwa hivyo leo tumekuja Ekalakala kwa sababu tumetumwa na gavana Wavinya. Chakula ile tumekuja naye, tulikuwa na list na imetayarishwa na watu wale wanafanya kazi hapa, kwa sababu ndio wanajua wale watu wameathiriwa zaidi. Lakini kwa sababu gavana ni mama, hakuna mtu amekuja hata aenda nyumbani na hata kama ni unga, hata kama ni mahindi, hata kama ni mchele. Si gavana ni mama yetu si sote? Na mama ni mama ya kila mu. Lakini mtukubalie kwanza tupatiane blanketi na chakula kwa wale watu waliathiriwa na mvua. Ile itabaki yote tutawapatia, hakuna kitu hata moja itarudi kwa lori irudi Machakos. Tunaelewana? Na tupendane, na tujue ya kwamba tukipendana, Mungu naye atafanya nini? Atatubariki. Nake MCA wa wodi ĩno ya Ekalakala nĩwaweta ta ũendeesye mĩlatĩ ya ũthũkũmi kĩsionĩ kĩĩ yĩvo waki wa masoko. Kwoou aimenda ekali ma vaa kwĩtha na ũmĩĩsyo kavindanĩ kala maendee na kwĩyũmbanĩsya kũtũngĩĩa malelũ o vamwe na mĩlatĩ ĩngĩ ĩla ĩnavikĩie kwanangwa nĩ mbua. Tĩimũ request pia mũtwĩtĩkĩlye, nũndũ malelũ namo no makuiwe, na ndwĩ mũvango wa Ngai, no malelũ no makuiwe. Nĩtwĩũseũvya malelũ, program yĩvo nzeo, yondũ tũkwambĩĩsya ũtema malelũ ĩngĩ, tĩtũngĩĩe malelũ. Mwĩsĩ ta kĩwanza ta kĩĩ kĩ vaa, nĩtũnatemete o yu syumwa itatũ nthelu. Na tyo kĩkuiwe, lakini tũka ĩngĩ tĩteme imwana, nĩ kenda onasyo syĩthĩa kĩwanza kĩseo. Na kũla malelũ makuiwe, tĩitemaa, na kũla tũtonya ũtetheesyo, nĩtw'o tũtetheesyo, nũndũ ĩno yĩ mĩvango ya Ngai. Ti sawa sawa? Kĩla kĩngĩ tetha program ya ũvingũa market shed ya mwaitũ, nĩ kenda namo maeke kuĩawa, na tũikita ngalĩko ũtee na ũtee, wĩthĩwe na syũa yĩũmethĩa. Na ti kũvingũa, nĩtwaĩte contractor site, nĩ kenda amũseũvĩsye aa mwaitũ, wĩthĩe ĩla meũthũkũma meũkũna wĩa woo, maina mathĩna, maikuĩwe mbua kana syĩndũ isu ingĩ. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, ndongoi na silikalĩ nĩsyendeka ilikĩĩle na kwĩtana ekali ma ndũa ya Siembeni, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, kwĩtana mĩsyĩ mbee wa 50 ĩla yĩ mũisyonĩ wa ũlũngwa mĩũndanĩ yoo ĩla matwĩe kwa ĩvinda yĩasa, na ala mekwenda mathame mĩũndanĩ ĩsu yoo ya mbee wa eka 200 nĩ ũmwe wa ũla ũkwasya kana mĩũnda ĩsu nĩ yake. Maineena ĩtina wa ũtwaĩĩsya maandamano na ũvinga lelũ wa kuma Kibwezi kũthi Kitui, ekali ma ndũa ĩsu ya Siembeni Kibwezi nĩmaweta ve survey yĩkiwe wa kelĩ wa kyumwa kĩĩ nĩ nĩ mũvĩa wa maũndũ ma itheka kuma Kibwezi, ĩla yĩkĩiwe kwa ũseseei mũvyũ wa maovisaa ma volisi, ekali ma mĩũnda ĩsu matakonetw'e na vala meũweta makekwĩkala na wia wa ũlũngw'a mĩũndanĩ ĩsu yoo ĩla yĩkĩiwe savei na yu makekũtelemangw'a mathame. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Nĩ ene nthĩ aya ma ndũa ya Siembeni, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, kavindanĩ kala maandamana na kũvinga lelũ wa Kibwezi kũthi Kitui kwa kavinda, vala maweta maĩsa kũthama mĩũndanĩ yoo kuma itũla mũtĩ mũvĩa wa itheka na savei mũsyĩnĩ wa Kibwezi kwa kũtoesya ũthũkũmi woo mateũmakonya na maitũmĩa kĩthũi kwenda kũmavena mĩũnda yoo. Kĩtheka kĩĩ nĩvo tũsyaĩwe, na nĩvo tweewe. Na andũ angĩ mooka kũnyakwa, mookwata ũveta kũtũvena. Na yu tithyĩ tũkĩtothĩnw'a, na twĩkũlya MP witũ, Mwengi ũka ũtũtetee. We wĩ lawyer, wĩ lawyer. Twĩ na mwana witũ wĩtawa Mũtula Junior, wĩ vu Wote. Twĩkwenda vaa wĩ lawyer, ũke ũtũtetee. Nĩtũnoie. Andũ nĩmaveniwe kwoo. Andũ nĩmookĩlw'e maikwa kũndũ kũngĩ. Miss Blessing of the Lands, ũke ũtũtetee, twenda ũw'o. Andũ ma Sabini matũthokoanisye ma sub county ya Kibwezi. Kwoou twenda ũw'o waku. Ngavana, nĩwĩsĩ kabisa kĩndũ kĩĩ kya corruption na ũlũsani kĩkũnĩtwe Kenya nzima, na wetwa wĩ mwĩkiti wa itheka. Kĩndũ kyu kĩyaĩlĩte kwĩw'ĩka vaa Makueni County, we wĩ mũndũ wa kwĩkita itheka. Na kwoou kĩndũ kĩĩ kĩtw'ĩkie atĩ nĩtũkũkwata land grabbers, makũka grab at this time. At this time, andũ makũka kũkĩlya andũ angĩ na kũete asikalĩ na kũtũmĩa vinya nĩ kana kumya andũ vala matũĩe. Kyu kĩndũ kyu nĩ kĩnyume na serikali. Na kũu nĩtũkũũkũlya wĩ vala wĩ, ũke kĩndũ kĩĩ kĩtanesa ũvyũva, nũndũ vaa andũ nĩmakwĩsa kwĩka maũndũ maingĩ, na ti kĩndũ kĩseo andũ kũka kwĩkita na kwĩta nthakame vandũnĩ vaa. Vala o ta ũu makũlya atongoi malikĩle na kũmeta na kũu maiweta ũla ũsukumĩte kũmathamya atũmĩa maovisi ma silikalĩ na ũthwii wake kũmathĩny'a. Alengete kũthoosya mĩũnda ĩsu ĩla ĩtinĩĩe lelũ mũnene wa kuma Kibwezi kũthi Kitui na soko wa Siembeni. Na ĩyo meeka kĩndũ kya kwĩkĩa beacon, nĩkĩdisplaceie andũ aingĩ. Na kwoou ũtũi witũ nũlikilwe nĩ thĩna, nũndũ kwĩ andũ nĩmothamw'a vandũ masyaĩwe vo na mekala vo vandũ va myaka o na 70. Nĩ kĩndũ kya ũsengy'o mũno. Kwoou nĩtũkwĩta silikalĩ ĩlikĩlĩĩle ũndũnĩ ũũ, na sana sana ngavana witũ ũla twĩsĩ nĩ mũtetei wa itheka. Ti kwona ũndũ ũla Bwana Mutula Kilonzo ũtonya ũthi ũtetea mũvaka wa Taveta na Makueni, na ũkyemwa nũtetea andũ maku ala me vaa ngavana, vaa Siembeni. Kwoou nĩtũkũũkũlya kwa ndaĩa syonthe ũthee vaa, nĩ kana ũke wamwanĩsye andũ aa aki ĩla yoo manengwe. This one is their ancestral land. Na ndikwona ũndũ ũla andũ aa masyaĩwe vaa na matiwa ũtiwa woo matonya kũka kũkĩlw'a na andũ matatũa vaa na nzĩa sya ũlũsani. Kwoou kĩla kĩngĩ nĩtũkwenda kũneena, nũndũ andũ ma survey nĩmokie masĩtye nĩmo final, na nĩtwĩsĩ kabisa itheka ti sya survey na itheka ti sya koti. Itheka nĩ sya ene ala me vaa nthĩ, na ũtwi ũla woo nĩw'o waĩlĩte kwĩthĩwa wĩambatanĩte na kĩla kĩ kotinĩ na kĩla kĩ kwa survey. Kwoou nĩtũũkũlya survey ĩsu wĩthĩa nĩ genuine, wĩthĩa nĩ survey genuine, yũke ĩngĩ ĩ correct, ĩtwe, kĩla mũndũ ĩmũtilĩle vala pake, na ĩkyanĩwa nĩ ũtwi ũla wa ala ene me vaa, nũndũ nithyĩ ene itheka. Mũtongoi TV kuma Siembeni, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Aĩmi kaũntĩnĩ ya Kitui, na mũno amwaitũ na amũika, nĩmathuthw'a kũkwata mbau ũĩmi wa nzũkĩ kana beekeeping, no kenda kũkĩlangya ũkwati woo. Na vala minista mũvĩanĩ wa ũĩmi Mbaya Kĩmwele waweta ũĩmi ũũ ta ũmwe katĩ wa nĩma ila syĩ na faita mũno. Kĩmwele aneenea kĩsionĩ kya Ndithi, wodinĩ ya Waita, vala watwaĩĩsye ĩseso ya kũaa myatũ ya matukũ aa kwĩ ikundi ya aĩmi ma nzũkĩ, ĩseso yĩla yĩtwaĩĩsw'e kaũntĩnĩ syonthe nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya silikalĩ ya kaũntĩ ĩĩ nĩyakwata mbau ũĩthya wa nzũkĩ. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Onena ĩtina wa kũaa myatũ ĩĩ ya kĩsasa kwĩ ikundi sya aĩmi ma nzũkĩ kĩsionĩ kya Ndithi wodinĩ ya Waita nĩ Mwingi ya Katĩ, minista mũvĩanĩ wa ũĩmi kaũntĩnĩ ya Kitui Mbaya Kĩmwele nĩwathuthya aĩmi makwate mbau ũĩmi wa nzũkĩ kwa kĩla waweta ũĩmi ũũ ta wĩ vaita mũno, na vala wakũlya ene nthĩ maeke kũtema mĩtĩ no kenda kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, na mũno wĩthĩe nzũkĩ syĩnathama kuma myatũnĩ. Nĩtũkũlya andũ malike ũĩthyanĩ wa nzũkĩ, nũndũ ũĩthya wa nzũkĩ nũtũtetheesya, nũndũ nũtũmĩke ta lĩu. No wata ũkĩ wa nzũkĩ nĩwathi va visi, na ũkĩ wa nzũkĩ nũtũtetheesya kũpollinate. Wona nzũkĩ wona syatwaa ĩlaa ĩmwe, syũthi itwaa vandũ vangĩ, syũtwaa vangĩ, ĩthĩaa yatetheesya malĩu maitũ. kũ-pollinate, na isu nongelaa lĩu mĩũndanĩ yitũ. Kĩla kĩvo tũkũthuthya andũ mekateme mĩtĩ, nũndũ nzũkĩ syolekete nũndũ wa ũtemi wa mĩtĩ ĩ kĩvathũkany'o ĩla ũtũtetheesya. Mbaya nĩwakũlya aĩmi namo maĩkĩĩthye nĩmakũna ndawa mĩũndanĩ yoo masaanĩ ma mawĩoonĩ no kenda kũĩkĩĩthya kana nzũkĩ ii syĩnakw'a. Aĩmi kũkũna ndawa saa ila syaĩlĩte, nũndũ ndawa ila syũkũna lĩu nĩsyĩkũaa nzũkĩ sitũ. Kwoou no makũne ndawa syĩno sya wĩoo, nzũkĩ ila syathi ũkoma. Kĩngĩ tũkũlya aivĩti na mũika malike ũĩthyanĩ wa nzũkĩ nũndũ wa kwĩthĩĩla ũtũi wa nzũkĩ nĩtwatie atumĩa. Nĩyo kĩtumi syo twanengane myatũ, na tũnengane kaunti yonthe ya Kitui myatũ ĩla ĩkwĩtwa Langstroth Beehive. Myatũ tonya ũtũlĩlya o vandũ, kĩvĩti no kĩtũe, mũika no atũe. Kwoou tũkũlya tũlike ũĩmi wa nzũkĩ, tũkĩlĩlye lĩu witũ, tũkĩlĩlye ũkwati witũ, na ĩthĩ nĩtũkĩlya andũ aitũ. Kenda kũna kũna nĩ kana kakwata. O ta ũu nĩwaweta serikali ĩĩ ya kaunti ĩĩ ya Kitui ta ĩkũendeea na ũkwata mbau ũĩmi ũũ wa nzũkĩ kwĩsĩla kũnenge aĩmi myatũ ũndũ ũmwe na syĩndũ ila itũmĩkaa ũĩminĩ ũũ wa nzũkĩ, o ũndũ ũmwe na kũmavundĩsya nzĩa kĩvathũkany'o sya ũketha ũkĩ kwa wingĩ. Ũtongoi wa gavana witũ, His Excellency Doctor Julius Makau Malombe, nĩtwĩkĩte mikakati, mĩvango ya kũtetheesya aĩmi maitũ ma ũĩmi wa nzũkĩ. Kya mbee nĩ kũmanenge myatũ, ĩĩ modern beehives, na ĩtũnengane katika Kitui kyonthe. Kĩngĩ nĩtũkũlya aĩmi masũvĩe ũĩmi wa ũkĩ wa nzũkĩ, nĩw'o wĩ ngarama mbingĩ. Wona wanĩka mwatũ waku, nzũkĩ nĩsyathi, syathi kũtwa kũla kw'onthe syĩkwona mwanya. Ũkĩ wa nzũkĩ nũtetheesya aĩmi maũndũ maingĩ mũno, nũkũtwa nĩ lĩu, nũtũmĩte mbesa syaku, na kĩlo kĩmwe kya ũkĩ wa nzũkĩ kĩ range kuma silingi 800 kũvika 1500. Kwĩmaanisya kĩlo kĩmwe kya nzũkĩ nĩ mbesa mbingĩ mbee wa kĩlo kya mbemba, mbee wa kĩlo kya mboso, mbee wa any other crop. Kwoou ũĩmi wa nzũkĩ na twĩna ĩtheka nene mũno, tũmũkũlĩthye mwalika. Nĩtwanenge aĩmi myatũ, nĩtwamanenge protective gear ĩno nĩkĩte, na nĩtũendee na ũmasomethya, na twamanenge syĩtwa smokers. Kana ĩthĩwa no matu, vandũ va kũtũmĩa ũla ũmũĩ wa kĩtene, ũla matemaa mĩtĩ ya mothi kwa kana, yu wĩna modern ũmũĩ wilu, ũkwĩthwa no ũvuvĩe. Ũsu nĩw'o wĩtwa smoker, ĩla modern yu ya kisasa. Na nĩtũendee na ũmakwata aĩmi. Nĩ ũthuthyo kwĩ aĩmi ma kaunti ya Kitui na mũno amwaitũ, ũndũ ũmwe na amũika, kũkwata mbau ũĩthya wa nzũkĩ no kenda kwaĩlangya mĩkalĩle yoo. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Ndithi, wodinĩ ya Waita Mwingĩ ya katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ndongoi sya ndĩni kauntinĩ ya Mombasa nĩsyakũlya silikalĩ kũkũna mũngũ ũthoosya wa mĩlaa na mũkũka na kũkitana na ũtũmĩi wayo, o tondũ methĩĩtwe mayũkitana na ndawa sya kũmila nĩ kana kwovosya namba nene ya amũika na ala maendee na kwaa nĩ ũtũmĩi wasyo. Ũu ũka ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kwongela koti kwĩ ngalĩ sya mĩlaa na mũkũka kuma 24,000 nginya 80,000, ũndũ ũla ũtumĩte vethĩwa na ngusanĩsyo katĩ wa atandĩthya na silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kwa kĩlungu kya mĩthenya thanthatũ oyu. Angelina Musee na maũvoo. Ndongoi sya ndĩni, asyai o vamwe na ene ianda maũndũnĩ ma kĩsomo kwĩ ũmũnthĩ nĩmatwaĩsye kĩkalo kĩ mwanya, na vala maelesye kana kwĩanana na ũkunĩkĩli ũla matwaĩsye, wonany'a kana amũika kuma myaka 10 kũvika myaka 35 nĩmaĩsaa mĩraa na mũkũka kauntinĩ ya Mombasa, Kilifi na Kwale. Na utafiti wetu umedhihirisha kwamba hali ni mbaya sana, wengi wameathirika, waume kwa wanawake, wakubwa kwa wadogo, kuanzia umri wa miaka 10 kuendea mbele. Research yetu ilikuwa between 15 and 35 years, lakini tumeweza kuona kwamba kuanzia miaka 10 watu wameweza kuathirika. Na our target was 1,000 people. So far tumepata 780. We started in October and we're still moving on with the program, with the process. Kwa ufupi, leo tumekuwa na kikao cha sensitization baada ya kuona athari ambayo imepatikana katika matumizi ya mogoka katika jamii yetu. Imebidi sisi tuzunguke na kuweza kueleza jamii. Tumefanya kampeni ya sensitization kuanzia chini, grassroots, mpaka leo tumeweza kukaa na viongozi wa dini. Nĩmakũweta kana ũtũmĩi wa mĩraa na mũkũka kwĩ amũika nĩwĩthĩĩtwe ũisangĩa vanene syĩko sya ũvungũlu wa mũuo isionĩ imwe vaa kauntinĩ ya Mombasa, na kũtuma namba nene ya syana sya sukulu iilikĩlĩĩla ũtũmĩi wasyo, vala makũlya silikalĩ ĩvikĩĩe kũkũna mũngũ ũtũmĩi wa mĩraa na mũkũka. Through madawa za kulevya, hasa hizo muguka na nini ambayo inaathiri afya katika miili ya watoto wetu, uwe ndio sababu kubwa sana ya dropout katika mashule zetu. Vijana wetu wengi hawakuingia secondary, hawako hata katika chuo za anuai. Kwa sababu gani? Akili zao ziliharibiwa na madawa za kulevya. Wazazi wawe role model ya kwamba strictly watoto wao wasijaribu kutumia hiyo, wakiwaeleza madhara na kuwaonyesha mfano wale wanatumia, maana hata dawa za ulevi tunajua kwamba zatoka Mombasa na ni jambo linajulikana Kenya nzima. Leo Deputy President kwa heshima yote ya kupewa nafasi amekuja na kusimama kuhusu pombe, pombe, kwa sababu pombe lina waathiri wao zaidi. Amekuja mpaka akawa na ujasiri ya kuja kusema viongozi wa Mombasa, viongozi wa pwani ni wamelala, ni wazembe. Sisi ndio viongozi wa pwani. Leo tumesimama kukuambia, kama vile unavyopiga debe na kushika watu wa mihadharati, kushika watu wanaotumia unga heroin, kama vile ulipiga debe kuhusu masala ya pombe haramu, ni kwa sababu jamii yako imeathirika zaidi. Leo twakwambia kwamba mogoka ni mbaya, mogoka ni sumu, mogoka imeathiri watu, mogoka inaumiza watu, na lazima kama nchi tukae pamoja, tuhakikishe kwamba jambo hili tunaliangalia with sober minds ili tuweze kuleta suluhisho la kudumu. Iwapo haya tunayosema sio ukweli, basi tuendelee kustarehe na mogoka. Nĩmaweta kana ĩtambya ya ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, ya kwongela koti kwĩ ngalĩ sya mĩraa vaa Mombasa nĩ ĩtambya yaĩlu na yĩla makũweta kana nĩkũvikĩĩa kũlũnga vanene ũthoosya na ũtũmĩi wa mĩraa. Kuanzia 1961 convention ya UN, cathine na cathinone ni drugs, ni chemicals ambazo ziko very addictive, ambazo ziko katika miraa na mogoka. Hizi ndizo chemicals zinasababisha matatizo haya ambayo sisi leo tunayapata katika jamii yetu. Na athari ya mogoka si ya Mombasa peke yake. Watu wasijidanganye kwamba ni watu wa Mombasa, ni Waswahili na Waarabu na Mijikenda na hao wavivu wanaongoja nazi zianguke ndo waliathirika. Mombasa is a cosmopolitan, na watoto wa tabaka tofauti tofauti, kabila tofauti tofauti wameathirika. Cost of treatment psychiatric problems ni juu sana. The only facilities that we have in the region, I mean, Port Reitz Mental Hospital, na 70%, kama tulivyotangulia kuambia, 70% of the patients in Port Reitz are from mogoka, effects of mogoka. 100% of patients that we are servicing at Mewa Rehabilitation Center who are brought with mogoka is, are psychiatric. 80% wa Mama Amina from Jomvu, out of the 600 clients, patients ambao wameweza kukaa na wao, 80% ni mental problem na sababu ni mogoka. O na wĩ o vo, amwe ma asyai na ala mevikĩte kĩkalonĩ kĩĩ nĩmaweta kana nĩvaĩlĩte ĩthĩwa na nzĩa kĩvathũkany'o sya kũlũnga ũtandĩthya ũũ, nĩkwĩthĩwa syana mbingĩ isionĩ ila mĩraa yumĩte nikwatĩĩaa vanene maũndũ ma kĩsomo na kũlea kwaa nũndũ wa ũtũmĩi wa mĩraa na mogoka. Sisi twakemea na twataka pia ile act iliyotolewa ya serikali 2013, walipoipitisha na NACADA kuwa hii ni sumu, alafu 2022 ikabadilika ikawa si sumu, ifuatiliwe vizuri, na twaomba makamu wa rais Riggy G alipigania huku bara pombe za haramu ziondoshwe, na sasa twataka yeye Riggy G acheze kama Riggy G, aje hapa Mombasa ahakikishe kuwa hatutaki mogoka. Kama ni cash crop, kwani hakuna vitu vingine vya kupandwa huko mpaka kuletwe vitu vya kuleta madhara? Wapande ma apples watuletee. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu make Angelina makonetye mĩlaa na mũkũka, twose woni wa mũndũ ũkwĩtwa Gregory Mũthama kana Saint Boy. Aĩtye kana, "We are just looking on to our leaders on Oldonyo Sabuk Bridge to see who will stand with mwananchi. Our governor, please cooperate with Kiambu Governor Wamatangi to solve this issue. Remember, togetherness is unity." Nĩ woni wake Gregory Mũthama kana Saint Boy. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo makonetye mũvĩa wa KWS. Ndũkathi vaasa. Ũvanga ũĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kota, ngetha ndinyukaa. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwata baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Mwakanĩ wa 2021, nĩtwambĩĩie savalĩ ya kũete ũvĩndũku, savalĩ ya kwaĩlya kĩsio, kũete vinya andũnĩ na kũmanenge wasya. Maũvoo yu tĩkwataa nesa kũũ isesenĩ kĩĩ kya Mũtongoi TV. Twasyokie ovo nũndũ nĩ Kĩkamba na nĩ ithyĩ twĩ Akamba. Na nũndũ content yonthe ĩla ĩkwendeka ĩmanyĩke nĩ mwene nthĩ, Mũtongoi TV nĩyalyũlaa na ĩkatwaa ke kakelemu mpaka vaaya mashinani. Mũtongoi TV. Kũlũlũmĩĩlya ngwatanĩo nũndũ ũũmwe nĩ vinya. Nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Daniel Mwongela. Ben Mũsaũ. Benjamin Mwaka. Angelina Mose. Ken Mũlinge. Caleb Kyalo. Onesmus Kyalo. Lina Mũsangi. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩana. Ngamovĩa by that time twovaa ona eng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Navikw'a va nĩ tei waku, Mwĩai, natethw'a nĩ mumo waku, Tata. Vaasa twavika nĩ matei ma Yeova. Twasisya ĩtina, ngoo sitũ syaĩlĩte kusũwa nĩ mũvea. Nĩ kenda kũkwata wathi ũũ nĩ mũvea wake Veronica Syombua Willy ta Skiza tune yaku, andĩka Skiza, tia mwanya, na ũyatĩĩsya 6939631, na ũitũma kwa 811. Mwĩai nĩ mũvea. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Ene nthĩ kuma isionĩ sya Ũthinĩ, Kyanda, Timuya na Mua nĩmenda mũvĩa wa ũsũvĩa nyamũ wa kĩthekanĩ KWS mavete nyamũ sya kĩthekanĩ mũthemba wa mbiti ila siũtambũka masaanĩ ma ũtukũ isionĩ ii. Kwĩanana na ũmwe wa ene nthĩ nĩ kana nyamũ ii syĩtambũka kũndũ na kũndũ masaanĩ ma ũtukũ, ũndũ ũla ũtumĩte ene nthĩ mekala na wia wa kũvithũkĩwa nĩ indo kũĩwa na indo kũĩwa nĩ nyamũ isu. Ekali ma Ũthinĩ twĩ na thĩna mwingĩ nũndũ nĩnĩnekalile nthĩ mĩthenya ĩsu kuma mbua yambĩĩa, nĩnĩnew'aa mbiti iyua mbu. Iyua mbu na tũiĩsĩ iyĩsĩala va, kwoou andũ ma KWS sisyai mbiti isu vala syuma mũtũngĩe vala syaĩlĩte, kenda wĩthĩe ithyĩ tũi na wia. Nũndũ syambĩĩaa kuma saa 7, saa 9 na saa 11 nĩw'o syaekaa kũtinda syuĩte mbu. Mbiti isu ndyĩsĩ syĩthaa syumaa va nũndũ syumaa na kĩĩmanĩ kĩya syuĩte mbu. Nĩnĩnasyĩwie nesa vyũ na ngitĩ ikũma vyũ, no ndyĩsĩ syumaa ngalĩko ĩya kĩĩmanĩ kĩya. No ndyĩsĩ ngalĩko yĩva, lakini syo syĩthaa syĩ mbingĩ. Weethukĩĩsya wasya syĩthaa syĩ mbingĩ. Ve ĩvinda, ve kelĩtu kaa kakwa, ve ĩvinda kasomeaa Kyanda, nĩneew'ie maiweta masya ve mbiti, na meewa vandũ va kũendaa sukulu tene, masongew'a masaa makaumaa kũu saa 12 na ndatĩka, ũkethĩa maiũvika saa 12:30 nũndũ wa mbiti isu. Naĩ twĩkala na wia nũndũ syaema ũvetangwa, nĩsyũya indo sitũ. Kwoou nĩsyaĩlĩte ũvetangwa nũndũ twĩ mũisyonĩ, twĩ na indo, na twĩ o na syĩndũ mbingĩ nũndũ ta ĩla umaalũkĩte ũtukũ weew'a nyũmba yavalũka, no lasima etha nĩyeew'a mũuke, tyo lasima nengĩ yũvaamĩe, ĩĩ, na yĩendanasya na mũuke ĩ. Tũisonga na mbee, Mũsumbĩ William Ruto nĩwakũlya mũvĩa wa ita Kenya Defence Forces kana KDF ũtetheesye nthĩ ya Kenya kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve ũla wĩkũmbĩlĩte Kenya. Aithingĩlĩĩla kana kĩĩ nĩkyo kĩtumi kĩnene kĩla kĩtumĩte nthĩ ĩtaendeea. Aineena kyathĩnĩ kya kũmina movundĩsyo kwĩ makũlũtũ ma KDF kũya Eldoret, kauntinĩ ya Uasin Gishu, Ruto nĩwaisye kana ena mũĩkĩĩo kana maovisaa aa nĩmaendeesye ĩseso ĩseo ya kũkitana na ũalyũku wa nzeve. And to KDF, I have an assignment for you. We have climate change that is ravaging our country. We came straight from a drought situation a year ago, straight into a flood situation recently. Climate change is the biggest threat to our development and to our prosperity. And as a response, we decided that we are going to plant 15 billion trees across Kenya. I want to commend all Kenyans. Last Friday, was an exercise in patriotism that I saw across the country, with all Kenyans from all walks of life, young and old, participating in tree planting. I want to ask the KDF to lead the way, to provide the mechanism, and to work with the Ministry of Environment so that they can be the lead champions in the exercise of planting the 15 billion trees in the next 10 years. I know and I am confident that the KDF are up to that task. As you protect our country, as you serve to secure our nation, climate change is going to be the biggest threat that face our nation, and that is why it is absolutely necessary to mobilize our military to provide leadership in making sure we deal with the single most pressing challenge, that of climate change. The Kenya Defence Forces symbolize resilience and dedication in defending our sovereignty and championing initiatives that strengthen our human security. I take this opportunity to commend the KDF for your exemplary contribution to national afforestation efforts. As you know, this campaign is a cornerstone of our national strategy to combat climate change and enhance our environmental resilience, thereby promoting overall security for our people, their properties, and livelihoods. Komitii yĩ mwanya ya maũndũ ma itheka mbungenĩ nĩkũlilye nzama ya itheka kana NLC yĩthĩwe na mwĩao mwaĩlu wa kũĩkĩĩthya ilovia ila syaĩtwe mũvĩa ũsu nĩsyatũmĩka nesa. Kavindanĩ kala yĩvikĩte mbee wa komitii ĩla ĩtongoew'e nĩ mũyumbe wa Mugirango North, Joash Nyamoko, ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩsu, Gershom Otachi, na ovisaa mũnene Kabale Tache, nĩmaeleisye kana ũtũmĩi mwingĩ wa ilovia isu umanĩte na makoani ma itheka. You know, you made the account a sitting duck. So you basically assisted this lawyer, probably didn't put in a very strong defense. I think, Chair, we should be asking our legal team to look at the actual case, to look at whether it was well defended, to look at what was in that account, when was the amount attached, and why was he attaching this amount? Did we owe him that much fees, or did we owe him more than that? Are you still waiting for more accounts to be attached? So, you know, because sometimes I think that the lawyers in this country, sadly, are part and parcel of the corruption. Chair, I have expressed my fears for a long time about the legal department with NLC. They have never won a case. They have never won a case. The normal budget is 16 million for legal. Is that, which seems to be very low. Yes, yes, yes. But when you look at the pending bill, it's 1.4 billion. There is an institution with almost 400 million. The other time when you came, it was more or less the same. Then you made a payment. Does it mean there was another payment then which had not been declared? Legal is where we have an issue. We have got historical and current issues. Remember, we inherited over 9,000 cases from the former Commissioner of Land through Ministry of Land. Those cases are still on us, and most of these cases which we are now being charged, is, some of them are historical. So even current ones. So the legal land issues will never miss court cases. And I'm glad that Honorable members Atai kauntinĩ ya Embu nĩmoonany'a makana ĩũlũ wa ũndũ ũtai ũendee kũtwaĩw'a nĩ ene ianda kĩvathũkany'o vaa Kenya, na mũno mũno aingĩ ala makũnĩkĩte nĩ mbua nene ĩla ĩnauwie vaa Kenya. Matongoew'e nĩ Profesa Wanjiru Muigai, atai measya ve atai makwatĩĩsye kũtwaĩĩsya ũtai mataatĩĩe mĩtalatala ĩla yaĩlĩte, maikũlya silikalĩ kũĩkĩĩthya kana nĩveethĩwa ũtai ũla waĩlĩte kwa ala manakũnĩkie nĩ mbua nene ĩla ĩnauwie vaa nthĩ ya Kenya. Alika, take, you move. That's the bit that I can do for now before introductions. Mwegwete, na we have been moving to and fro, to and fro, round, round circles, and we really don't understand where we shall stand because for quite a time, the councillors have been trained in different areas. The councillors themselves know their areas of specializations. But when tuseme maybe a church, and they say they have their own councillors, they don't tell you which councillors, where they got them from, but we have bodies, organizing bodies, which if a church wanted councillors, they can tell you, in Embu, we have the following. In this county, we have the following. So it is like individualism based, where not everybody is utilized in the right way. Counseling is becoming an entrenched profession. We need very many counselors in this country because mental issues or mental cases are on increase. Today, the young people, particularly the young people, are getting involved in drug abuse. There are so many cases that are related to, you know, personal relationships. Personal relationships are failing. Young boy, young men and young women becoming friends, and their friendships are not lasting. I don't know why it's happening this time, because when I was growing up, relationships were lasting. So we need counselors during this time, and our universities have learned that there is that mandate that they are going to make sure that counselors are produced. Let me introduce you as counselors. Atulika mũtongoi mathaũnĩ, nzama ya mũvĩla wa maaũ Kenya, FKF, kwa ĩvinda ya kelĩ nĩkwatanĩte na ĩla ya FIFA kwaĩlangya mathaũ ma mũvĩla kwĩsĩla kũmanthĩwa ũiiti wa vakuvĩ. Ngwatanĩo ĩĩ yonany'a ĩtambya ĩseo ya kwaĩlangya ikundi na mathaũ ma athaũki ma aka ungu wa mũtalatala wa FIFA Women's Football Development. Ilikuwa na full of injuries. Wako hapa kweli, wewe ulienda kwa injury iko, uka strengthen right, lakini akisha kuona hiyo right, just converse with her. Hii ilitoka kufanya nini? As women, we have many challenges compared to male. So, and for a long time, we've been kind of segregated or something. More attention has been on the male. But now we are happy the focus is shifting to women also trying to bring us up on board to make it an international thing, equal kind of. Okay, this time niliamua kukuja juu nataka ku advance from zile nini tulifunzwa. Okay, nimeweza kuziapply na naona zina work na zinasaidia. So saa hii nimerudi ndo ni advance, nijue more. One thing we know in physiotherapists is that whenever you do a good assessment, you will come up with a working diagnosis or hypothesis that will enable now that player to be treated well and go back to the field of play. But if you don't treat these players according to how we assess them, it will make now these players go back and start some other small business that will engage them in subversive environment that cannot make them earn their living. Na mũthya, ĩthaũnĩ ĩnene ya ũsindani ya kĩkombe kya ligi ya Ũingelesa, EPL, mũthenyanĩ wa